Halo teman-teman, apa kabar? Jumpa lagi dengan Diary Vlog kelas 1 Abundarinda ya. Nah, hari ini teman-teman kelas 1A mengikuti asesmen semester 1 Pendidikan Agama Islam dan Budi Pekerti. Nah, teman-teman, mungkin teman-teman tanya kenapa ya banyak bangku yang kosong? Nah, hari ini ada teman-teman kita yang tidak Kamu lagi bisa Wi, mau nawarin aku Wi? mengikuti asesmen ya. Karena apa? Karena sakit, sedang dirawat di rumah sakit. Nah, kita doakan semoga cepat sembuh ya teman-teman. Nah, teman-teman tentu mengikuti asesmen juga di sekolahnya ya. Jangan lupa ya untuk belajar dan tentunya istirahat yang cukup dan makan makanan yang bergizi.